Los derechos del pueblo afrodescendiente se consolidan con la firma del Decreto Ejecutivo para el cumplimiento de los Objetivos del Diseño Internacional 2015-2024. El decreto permitirá que se desarrollen todas las actividades que sean necesarias para lograr el reconocimiento, el desarrollo y la justicia para nuestro pueblo, en el marco de la participación en igualdad de condiciones y el respeto de su identidad y cultura. La lideresa Sonia España resaltó la voluntad política del gobierno en favor de garantizar los derechos de los afroecuatorianos. Los afroecuatorianos o sirven para vender cocada o para futbolistas. No tienen nada. Ándate en la caselada, que siempre es la misma huevada con estos negros de la verga. Que te vienen a tapar, si no pueden tapar nada, estos hueputas. Haz algo por tu equipo también, pues negro y negro, siempre es una pendejada, pues. Porque no saben ni leer ni escribir y no respetan a nadie. Porque acá arriba no tienen nada. Quiero un padre maní jugando dados, que sería bastante. Oye, mire, ¿sabes qué? Necesito que me ayuden con un camello, perro. Entonces esto, vas a ser el patrón. Mira, haces esta huevada y todos estos mamavergas te van a respetar. ¿Sí me entiendes? Pilas, entonces te vas a ser el patrón. Todo el equipo. A los negros no le hace falta todos esos sombra. de piel oscura Solo los son negros esmeralda hablan así. Por eso es que no lo toman así. De brillo. El color negro es de maleante. con esa nariz. Parece que esa piel parece plastificada. No alquilo a negro, luego no pagan. Siempre brilla. Ya sabemos, seguro guarda monedas ahí. Sí. Oye, ñaño, la plena que esos negros parecían monos, corren, aunque ya los Parece que respira Suenan por como tres. monos. No quiero que mi hija ande con un negro. Qué vergüenza. solo les falta la Seguro cola. parece que se va a comer esa. Tienen el Negros en la cuerpo piscina. como Se ensucia el raro, agua. hinchado. Esos negros Esos brincan pelos como son como a la chimpancés. larga. Y ese chango. Los negros tienen también moreno. Ese pelo no es nada. Se la llevan a poco. Ya que ¿Qué dice tu mano también tiene poco? se le lleva la moto y se Tranquilo, ya. La mayoría de esa Se van a meter en problemas. Bueno, ese man lo tienen en el piso, policía lleva. En el piso lo tienen. Oye, ñaño, la plena que esos negros parecían monos, chucho. O sirven para vender cocada o para futbolistas.